Matou te viia lou suafa le Atua, lo matou Tama i le lagi. Viia lava oe mai mea maualuluga e oo atu lava i tumutumu o mauga, aemaise o le vanimonimo ma mea uma e ifo atu ia te oe, viia oe le Atua. Mai lava i le vavau e oo i le faavavau, tumau lava ia te oe le viiga ma le faamanu o le faaneetaga. E siitia lava oe i mea maualuluga, aua o oe lava o le Atua na faia mea uma. O le Atua na faia le foafoaga ma mea uma o lo o i ai i lenei atulaulau. Na e faia foi le tagata i lou lava faatusa ina ia iloa ona avatu ia te oe le viiga ma le faamanu. Matou i ai lenei afiafi ua matou omai le Atua matou te faamanu atu ma faafetai atu ia te oe. Vivii atu o matou loto ia te oe auā ua tele naua lou alofa ia i matou. Lou alofa faamaoni i lenei aso ua e taitai mai ai foi lo matou ola mai le taeao seia oo mai lava i lenei taimi o le afiafi. Matou te faafetai i le Atua. Tele lava upu matou te avatu e faafetaia ma sula ai lou alofa le Atua ae le mafai ona lanu ai. Tele naua o lou agalelei ma lou alofa ia i matou. E tauina o matou faapea atu lenei afiafi, ia viia lou suafa e faavavau. Viia oe le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Matou faafetai i lenei afiafi ona o lenei foi avanoa taua ua e aumaia matou te talatalanoa ai i lau upu, lau Afioga Paia, faaauauina ai le matou polokalame e pei ona masani ai. Faafetai i auala ua e saunia aemaise o lenei auaunaga. Faafetai i taimi lelei ma taimi taua. Faaavanoa mai e ou tagata foi lenei taimi o faiga malologa ma le mapuae i totonu o fale ma aiga ma o latou maota. A ua matou omai matou te faanonomanu ia te oe. Oe o lo o i ai le manuia faaleagaga. E le gata e auala mai i le matou lava saili atu ia te oe. A o ua Afioga Paia e mafai ona folafolaina ma aoaoina e pei o lenei avanoa taua o le a matou mafuta ai e ala i lau Afioga Paia. Matou valaau atu lenei taimi se e faauu mai. Faamanuia mai lenei po, faamanuia ma faauu atu le faalogologo o ou tagata o le a matou mafuta. Faauu mai foi ia te au o lau auauna e faatauvaa. Matou galulue faatasi ma lou lava Agaga Paia, a penā ona momoli atuina lau upu i o latou finagalo ma o matou loto. Ina ia faapena ona faamautuina le Atua lau Afioga i o matou loto ina ia tupu mai o ni fua lelei. Faafetai ona o le faaolataga le Atua e ala iā Iesu lo matou Faaola. Maua ai matou le faamoemoe ola. Maua ai le matou saolotoga. Maua ai lo matou fiafia ma le olioli o lo matou auauna i le Atua. E i ai le matou faamoemoe ia te Ia. Valaau atu le Atua, fesoasoani mai, faamanuia mai lenei po. Ia viia lava lou suafa e faavavau, a uma le galuega, ia foi atu lava le viiga ia te oe, e mai le faatauvaa ia i matou. Ia viia oe Iesu lo matou Alii, ma lo matou Faaola ua ala atu ai le matou tatalo. Amene. Talofa atu foi lenei afiafi i Samoa i lau faasausauga i lenei foi taimi matagofie ua taitai mai ai i tatou e le Agaga Paia o le Atua, mafai ona tatou maua lenei fesagaiga, tatou feiloai foi i le manuia ma le mafanafana o le Atua. Tatou feagai ai i lenei taimi i luma o le nuu ae le o tua o le nuu e pei o upu ma muagagana. Taitai mai e le Atua i tatou e faapena ona o tatou mafuta. O le mea lea tatou te sii faatasi ai le faafetai ma le viiga i le Atua. Faatalofa atu i le paia lasilasi o si o tatou atunuu, tupu ma ee o si o tatou atunuu pele Samoa, e mai lava foi i ona tumutumu seia oo i ona iu. Ia faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i le paia o Samoa i lenei po. Faatalofa i auauna paia a le Atua ma outou masiofo, so o se tovine, nisi o le aufaigaluega a le Atua o lo o mafai ona mafuta mai lenei afiafi. Faatalofa atu ia te outou ma le agaga faaaloalo, le suafa o Iesu le tatou Alii o lo o tatou auauna ma faia lona finagalo. Malo le ositaulaga, malo le galulue i galuega foi e pei ona mavae atu ai le vaiaso Sa i a tatou faigataulaga. Ia viia le Atua, Tatou maua foi lenei amataga o le vaiaso fou. Ia tatou faafoi faatasi le viiga i le Atua ma ia fesoasoani atu le Atua i le galuega e pei ona feagai ai i lou fatafaitaulaga ia ma lou foi fatafaitaulaga o lo o tatou galulue ai mo le Atua ma Lona finagalo. Faatalofa i le paia o le tatou atunuu aemaise nai o tatou tama ma tina matutua, tuasinasina o lo o faapena ona mafuta mai ma faalogologo mai i lenei afiafi mai totonu o maota ma laoa ma so o se mea o lo o mafuta mai ai ia nai o tatou tuaa matutua. Faatalofa ia te outou i lenei po. Faatalofa atu foi i nisi o lo o faafofoga mai totonu o maota gasegase o lo o faataotolia ai i mai o le tino. Alofa le Atua ma pai atu lana faamalologa ia te outou feagai ai i nei foi taimi faigata o le soifuaga o feagai ai ia ma gasegase o le tino. Le faagaloina tatou uso ma tuafafine i totonu o falepuipui o lo o faapena ona tuli faasalaga faale-Malo. Faatalofa ia te outou i lenei afiafi. Malo le onosai. Ia faamanuia atu le Atua o i ai i totonu o nofoaga saisaitia, ia ona o le tuliga o faasalaga. Alofa tele atu ia te outou. Faatalofa i lenei foi afiafi i uso ma tuafafine, o tama foi ma tina o lo o faapena ona feagai ma tiute ma faiva i totonu o falefaigaluega, gata i lea o totonu o taavale i luga o le alatele, ia ae faapea foi totonu o maota ma laoa o lo o galulue mai ai nisi o le mamalu o le atunuu e tusa ai ma faiva alofilima o lo o feagai ai ma galuega e pei ona masani ai. Faatalofa atu ia te outou ma le agaga faaaloalo le Suafa o Iesu le tatou Alii ma lo tatou Faaola. Faapitoa se faatalofa i lenei foi taimi i le paia ma le mamalu o le atunuu o lo o faapena ona taape i le kelope so o se atunuu o lenei lalolagi o lo o tatou aumau ai ma nonofo ai. Faatalofa ia te outou. Ia alofagia e le Atua le aumau ai i nā atunuu, ia e pei foi o matou i nei i Niu Sila. Tuua lava o tatou aiga, ia ae tatou omai tatou te saili manuia. Ia, viia le Atua, alofa le Atua ma fesoasoani atu ia te outou. Tusa ai, ia, ma le aumau ai i atunuu eseese o lo o tatou aumau ai. Aua ne i galo ia le Atua i lou soifua ma lo tatou ola. O ia tatou te manuia ai, o ia e na te tali mai i o tatou manaoga, aemaise o le tatou saili manuia, aua le manuia o nai o tatou aiga. Alofa atu. E faapena foi ona faatalofa atu i nisi o le mamalu o le atunuu o lo o faapena ona toai taunuu mai foi i totonu o lenei aitele o Aukilani i lenei vaiaso. I ona fuafuaga lava e ekalesia, o aiga, le gata foi lea, ia o, o nuu ma alaalafaga, ia aemaise foi o feasiasiaiga i fanau ia ma matua. Fai foi ai nisi o malaga mai Samoa, e asiasi mai i aiga i totonu o Aukilani, faapitoa foi le faatalofa ia te outou. Ia, e i ai foi se taimi e toe taliu atu ai ia, ia outou faigamalaga e pei ona i ai. Ia alofa le Atua, fesoasoani ma faamanuia i fuafuaga o lo o i ai, a ia toe taliu atu ma le manuia i atunuu, ia aemaise o aiga ma mea o lo o faapena ona nonofo maumau ai. Ia, e faapena foi ona faatalofa i lenei afiafi i so o se tasi lava foi. Ia, o se taimi muamua lava lenei faatoa faafofoga mai ai ma maimoa mai foi i le tatou polokalame lenei. Ia alofa le Atua ma faamanuia atu ia te oe e tusa o o lau faafofoga i lenei afiafi i le tatou mataupu faaleagaga. Ia, faatalofa foi i le Susuga ia Sau, ma galulue atu ma Sau i lenei afiafi e tautua ma auauna atu ia te outou le mamalu o le atunuu. O le tatou polokalame lenei pei ona masani ai o le tuutuu le upega i le loloto o la outou auauna foi lenei, Poni Fonoti, ia, auauna atu e tautua oe i lenei itula ma le afa, o le a tatou talatalanoa ai i le Afioga Paia a le Atua, ia aemaise foi o se mataupu faaleagaga, ia aumai foi e fesoasoani mo i tatou i lenei vaitau. Ia, e alo atu foi si o tatou atunuu i faiga filifiliga i lenei foi vaiaso ua mavae atu, le Aso Faraile, ia, ave le faamalo, ave le faafetai i le Atua, aemaise foi, ia, faamalo, congratulation, ia, i le nisi foi o faapena ona pale mai ma faamanuiaina i faiga palota mai itumalo eseese, ia, na tauva mai i totonu foi o nuu ma alaalafaga ma itumalo. Ia le gata foi lea, ia o faigamalo ua tulai mai, ia e ui lava o lea lava e saili, ia ae tuu atu i le Atua ina ia oo mai le taimi, ia oo mai lona taimi ma lona ituaso. Faapena ona ia faauuina ai foi ia ma faaee atu foi ia tofiga ma taitaiga o le atunuu, ia ona see loa lea o le tatou sa. O ai lava le faigamalo ua tulai mai ia po ua faamanuiaina, ia o tatou lena. Tatou o e opogi ma tatou o e sapasapaia, ia ma vaavaai i le Atua i ana auala eseese e oo mai ai ana faamanuiaga e ala i taitaiga a taitai o Malo o le a feagai ma le taitaiga o le atunuu, auala mai ai se faamanuiaga mo le lautele o tagata lautele o si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia e le gata o i latou o lo o nonofo i Samoa, ia faapea foi tatou o lo o faapena ona tatou aumau atu i atunuu ese, a o lo o faapena ona susue pea le faamalama ia ma vaavaai atu i si o tatou atunuu pele o Samoa. So e viia la le Atua, ia faamanuia le Atua i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, tusa ma le tatou mafutaga i lenei afiafi. Afai o e faafogafoga mai i lenei po, ia, e manaia le vaai foi sau api pei ona fai atu sau peni e tusitusi ai ia ni nai fuainumera po o a lava ni mea o le a tatou oo i ai i lenei afiafi. Ia, agalelei le Atua i le tatou mataupu i lenei afiafi. Sa ou taua i le vaiaso lea na tea nei e tatou te fia talanoa i se mataupu e faatauaina ai le Aso Sa o Tama. Ia ua uma le matou Aso Sa o Tama. Sa faia le matou Aso Sa o Tama i le aso ananafi. Ona e i ai nai tuatuagia i le Aso Sa lea o le a sau nei, faimalaga ai i le aoauli, ia o le mafuaaga lea. Ia ou te iloa o le toatele o le mamalu o le atunuu, aemaise o le toatele foi o Ekalesia e faataunuuina ma faamamaluina ia ma faailogaina i le aso faailogaina o lo o faapena ona faatauaina e Niu Sila i le vaiaso lea o le a sau nei i le Aso Sa i le aso 7 lea o Setema. Ia, e ui lava la ua tea le matou Aso Sa o Tama, ia ae ou te fia tautala pea ma aumai se upu e faatauaina ai le taua tele o le Aso Tama. O lona uiga la, o lau mataupu ia po o le lauga foi ananafi i le matou Aso Sa o Tama, ia o lea o le a maua mai ai ia se mataupu mo tatou i lenei afiafi e faalautele ai, ia e le gata foi i lea e faataua ai ia le talafaasolopito o nei mea o Aso Sa o Tama. A o le a foi se feau taua o lo o momoli mai ai i totonu o lenei mea e tau o le Father's Day po o le Aso Sa o Tama. Mo lou silafia o le Aso Sa o Tama lona 115 lea ua faamanatuina i le tausaga lenei. Pe a tatou vaavaai ai i le tausaga na faia ai le Aso Sa o Tama muamua lava i totonu o le aai e igoa o Spokane i le Setete o Wasingitone i Amerika. Na faia ai le Aso Sa o Tama muamua i le aso 19 i le masina o Iuni i le tausaga e 1910. Ia ae tago la e calculate ae ma fua ae i le taimi lea ua tatou oo i ai i le 2025. Lona uiga ua 15 lelei, a 115 lelei ai lava ia le aofai o Aso Sa o Tama. A, lona uiga la, e lua ia Aso Sa o Tinā e sili atu ai le tele nai lo Aso Sa o Tama. Aua o le Aso Sa o Tinā muamua, ia o le tausaga e 1908. Ia lua tausaga na va ai, ia ae faailogaina le Aso Sa muamua i le tausaga, le Aso Sa o Tama muamua i le tausaga e 1910, a 1910, na, a, lona lua tausaga e va ai. Ae tatou te le i talanoa la i le faapogai po o le mafuaaga o le Aso Sa o Tama ma maua mai ai se mataupu silisili mo i tatou. Ou te fia faamatalaina muamua lava le taua ma le mafuaaga o le Aso Sa o Tinā. Aua o le Aso Sa o Tinā, e i ai sona fesootaiga ma le mafuaaga o le Aso Sa o Tamā. A. Tele ia o le fesootaiga na ala ai ona mafua le Aso Sa o Tamā, ae na mafua mai i le Aso Sa o Tinā. O le Aso Sa o Tinā, na mafua mai i le teine e igoa ia Anna Jarvis. Ae o le Aso Sa o Tamā, na mafua mai foi i le teine. O le teine e igoa ia Sonora Smart. A. A o le Aso Sa la o Tinā, na uma le Aso Sa o Tinā i le tausaga lea na ou taua i le 1908. Ae faapena ai ona fai ia le faailogaina o le tasi le tausaga. Tasi le tausaga o le Aso Sa o Tinā. Faailoga le Aso Sa o Tinā. A o le faailogaina la lea o le tasi le tausaga i le 1909, sa i ai le teine lea e igoa ia Sonora Jarvis. Sonora Smart, sorry, Sonora Smart. Sa i ai le teine lea sa faalogologo ai i le sauniga lea, i le faamanatuina lona lua lea o Aso Sa o Tinā. Ae na faalogo ai la le teine lea o faamatalaina le mafuaaga, faamatalaina e le faifeau le mafuaaga ua ala ai ona pogai ma faamanatuina lenei mea e tau o le Aso Sa o Tinā i totonu o Western Virginia. E ese mai la le aai lea, mai le aai lea na ou fai atu e sau ai le teine lea o Sonora. Ae sa i ai la le teine lea o Sonora Smart, sa i ai i le lotu lea. Faalogo la ia lea, o faapena ona faamatalaina e le faifeau ia se tinā matua na maliu o ia e igoa ia Ann Reeves Jarvis. Ae sa faapena ona saili lana tama teine e igoa ia Anna, Anna Jarvis, i se mafuaaga tatau ma le taua ma le onomea o le faatauaina o lona tinā ona o ana galuega na vaai i ai ona mata i lona alofa faamaoni ia te ia ma ona uso ma ona tuagane, le tausiga o i latou. Na saili ai le teine lea e igoa ia Ana, e ina ia faapena ona faamaiteina le Aso Sa lea o Tinā. Na faalogo la i ai Sonora, o lo o faapena ona faamatalaina le tinā, le matautia o le tinā lenei e igoa ia Ann, Ann Reeves Jarvis, ae na maliu o ia i le tausaga e 1905. E mataulia la o le 1909 lea e fai ai le sauniga lea, a o le 1908 lea na talia ai le manaoga o le teine lea o Anna, ia ma fai ai le Aso Sa o Tinā muamua e faamanatu ai le taua o lona tinā lea na maliu pe a ma le 4 i le 5 tausaga talu ai. Faalogologo ai la Sonora. Ae faalogo atu foi Sonora, o lo o faalauiloa mai ai po o acknowledge mai ai i le sauniga lea, le tama teine a le loomatua o lo o i ai i le sauniga i le aso lea, e igoa ia Anna Jarvis lea ua uma ona ou fai atu ai. O ia lea sa faamaiteina le Aso Sa o Tinā ona o le taua o lona tinā ia te ia ona o galuega lelei sa faia mo i latou ma ona uso ia ma ona tuagane. Na alu loa la ia lea o Sonora, ua tuua le lotu, alu loa Sonora le teine lea. Tuua le lotu ae ua le maua se filemu i lona loto. Ona o le taua tele o le mea lea na faalogo i ai e uiga i le faatauaina e Anna o lona tinā o Ann Reeves Jarvis. Lea na mafua ai le Aso Sa o Tinā. A o le mea la na tupu, o le loloto o lagona ma manatu na oo i le loto o Sonora, e uiga la i lona tamā la e soifua. Ona o se tamā sa malamalama lelei i ai Sonora i lona tamā, o se tamā e matuai tumu i le alofa. O se tamā e alofa faamaoni iā i latou, ia ma nai ona tei laiti. Toalima ona tuagane laiti e uma ona faamatala auiliili atu i le isi taimi. Sa faapea le manatu o Sonora, Afai ua faatauaina e Anna lona tinā ona o ana galuega lelei na faia mo i latou, aisea la e le mafai ona ou faia faapea se auala e faalauiloa ai le taua o lou tamā ia te au? E ala lea i lou taumafai ina ia faamaite se auala, fai ai foi se Aso Sa o tamā ia, ae mo lou tamā. Ia, o vaitaimi tonu ia sa nonofo ai ia Sonora ma, ma lona tamā e igoa ia William Smart i lea aai, ia, ma nai ona tuagane e toalima. Ae o le amataga o le tausaga na sosoo ai, 1910 lea, na sifi ai loa la le aiga lea i le aai lea e igoa o Spokane i le Setete o Wasintone. Ua sifi ese mai i le mea lea sa faalogologo ai i le Aso Sa o Tinā, aua o totonu o West Virginia lea na mafua mai ai le Aso Sa o Tinā. Ae ua sifi ese la agai i le isi Setete o Amerika, igoa ia Washington, i le nuu po o le aai e igoa o Spokane, nonofo ai ina ua mavae atu se taua sa aafia ai lona tamā sa fai ma fitafita e tauina ia taua e kau o Civil War, taua e tutupu lava i totonu o laueleele o Amerika e tau ai meauli ma tagata papae. Sailiga o le filemu, a me sailiga o le aemaise lava le faailoga lanu. Sa tele ai mea ia o taua i totonu o nuu, mea kau o Civil War. Sa tau ai la le toeaina, le tamā. Ae na tau i se tulaga e faamalosi, faamalosia e tatau ona o e tau. E le i auai i se ami ona o se loto malie ae na faamalosia tagata e o e tau e aafia i totonu o mea nei o taua i totonu o aai ma nuu. E le i faigofie mea na ui mai ai le tagata nei po o le tamā lenei, tamā o Sonora igoa ia William Smart, e le i faigofie. Na oti lona toalua muamua ae toalima ai lana fanau. A o le tausaga e 1892 i le aso 2 o Mati, na oti ai foi lona toalua lona lua, le tinā la lea o Sonora, i le fanauina lea o lona ono o lana fanau. Ia, po o le tuagane laitiiti lea o le teine o Sonora. Na oti ai ia le toalua lona lua lea i le taimi na fanau ai ia le tama mulimuli, e po o le uii o tuagane e toalima o le teine lea o Sonora. Na oti ai si lomatua, si fafine, po o si tinā. Aua o Sonora, ia e matua i le aiga. Uiga e matua ia, sosoo ai ona tuagane e toalima, e laiti uma. Sa ou taua o le amataga o le tausaga e 1910, na amata ai ona nonofo ia William Smart i le nuu lea o Spokane, Washington, USA, ma lana fanau lea e toono. Ae na oo i le masina o Me i lea lava tausaga, ona alu lea o le teine lenei o Sonora, mataulia o lea e sau lava mai o i le mea lea sa faalogo ai i le Aso Sa o Tinā, i le tausaga lea ua mavae atu, a o lea lava e mumu i le loto o Sonora le mea lea, a o lea ua sifi ese i le isi sitete. Ia, ua settle loa ma ua maua foi le lotu e asiasi ai ma agai ai. Ae na oo loa i le masina o Me i le tausaga lea 1910, ona alu loa lea o Sonora e faafesootai le faifeau o le lotu lea ua fai ma o i ai e asiasi ai ia ma amata lava ona o i ai. O le lotu e me, o le lotu Metotisi e igoa o le Central Methodist Episcopal Church. O le autū o le feau o Sonora na alu ai i le faifeau, o le avatuina lea o lona manaoga i le faifeau, o lona manaoga ia faia se lotu faapitoa mo lona tamā ma tamā uma o le lalolagi. Ae fai mai le manatu ma le manaoga o le teine o Sonora, ae ia faia le aso sa o tamā, e faataua ai tamā, i le aso 5 o Iuni. E manatua lea o le masina o Iuni lea e sosoo. Na, masina fou. E sa fesiligia e le faifeau ia Sonora, po o le a se mafuaaga o lea sauniga. E i ai se mea taua ua ala ai ona manao e fai le aso sa o tamā, ae po o le a foi le mafuaaga o le aso 5 o Iuni. Ia, ona o le mea ua tupu, e avatu le manaoga o Sonora ua le fetaui ma fuafuaga a le faifeau ia ma le pisi la i ai le Ekalesia i le vaitau lea o le ogatotonu o le tausaga. Ia, agai e lavea atu ai ma le aso 5 o Iuni i le masina fou. Ae o le manatu o le faifeau, e mafai ona fai pe afai e tuu atu teisi agai i tua i se isi aso sa e faataunuuina ai lona manaoga. Ae sa toe fesiligia e le faifeau ia Sonora, pe i ai lava se mafuaaga e naunau ai e faia i le aso 5 o Iuni. Ae tali Sonora, o le aso 5 o Iuni, o le aso fanau lea o lou tamā. Lou tamā la e alu e faigaluega i le taimi lenei, o William Smart. Naunau le teine lea ina ia faia se aso e faailogaina ma faatauaina ai lona tamā ma tamā uma o le lalolagi, a ia faia lava i le aso 5. Ae peitai ane, e le i mafai ona faataunuuina i le aso 5, ae ua tali le faifeau, ua lelei, ae o le a taatia mai se i ou talanoa i lau komiti, se i latou feiloai ma maua ai ia se tonu ae toe logo atu. Ia e pei la ona ou taua, o le mea na oo i ai, na talia le manao o Sonora, faataunuuina le aso sa o tamā muamua i le lalolagi, e le o le aso 5, a o le aso 19 o Iuni i le tausaga e 1910, e faatauaina ai le tamā o le teine o Sonora. Ae o le faaiuga la o le talanoaga, ou toe fia foi agai i le faaiuga o le talanoaga a le faifeau ma le teine o Sonora. O le faaiuga o le talanoaga, na toe fesili atu ai lava le faifeau iā Sonora i se fesili e faapea, Aisea, aisea lava ua taua ai tele lou tamā ia te oe? That's the question. Why is your father so important and valuable to you? Why is he so important to you? Because you're begging me ua e faatauanau mai, and I can see the passion in you asking, begging for the 5th of June to celebrate Father's Day. And now I can see the reason why, because your father, your father's birthday is on the 5th of June. But why is your father is so important to you? Aisea e tāua ai lou tama ia te oe? O le tali la lea. Aua o le fesili lea lea tatou te fia fesili ai i le afiafi lenei, o le taua lea, o le fesili lea e faataua i le afiafi lenei. Aisea e taua ai lou tama ia te oe? Afai ua faalogologo mai ni tama talavou, teine talavou, aemaise foi ulugalii laiti o soifua pea lou tuaa. O le fesili lea mo tatou, Aisea e taua ai tele lou tamā ia te oe? O le tali la lea a Sonora, o lou tamā, o se tamā loto alofa. E le na o le alofa, ae o se tamā e alofa faasataurina, what we call a sacrificial life, a love, sacrificial love. O le alofa, a o le alofa faasatauro. Mai lana tali, ua 12 tausaga talu ona oti lo'u tinā i le fanauina o lo'u tuagane laitiiti. Lea ua 12 nei ona tausaga. Uiga, 12 tausaga talu ona maliu le loomatua, le tinā, lea na ou taua le tausaga na maliu ai o le 1892. Oti ai le toalua lona lua o William Smart. Lea la ua oo mai ai, fai mai le teine lea, na oti lou tinā i le fanauina o lou tuagane laitiiti ua 12 ona tausaga. O le uiga foi la o le faamatalaga, fai mai le teine, ua 12 ai foi la le aofa'i o tausaga o tausi toatasi i matou e toaono e lo matou tamā. Amene. A o mea ia na manatu le teine, na te iloa ai le alofa moni ma le alofa faasataurina o le latou tamā po o lona tamā ia i latou, aemaise lava ia. Fai mai le teine, e le i toe faia lava se isi toalua o lou tamā. E ese le taua o lea vaega. Aisea? Masalo le toatele o le mamalu o le atunuu lea e faafofoga mai. Masalo e i ai nisi o nai o outou tuaa, e oo foi i lou tuaa, na mavaevae ma tausi toatasi ma nonofo toatasi mai pe na vave na maliliu. E maliliu tane, ia pe maliliu foi tinā. A la lava e talavou. Lona uiga e tatau ona toe fai nisi taitoalua. Ae te iloa, o le toatele ia o le mamalu o le atunuu lea e faafofoga mai, molimauina foi nisi o nai o latou tuaa, na nofo fua mai lava, faatoa tai 30 ma ona tupu tausaga, tai 40, la e laiti. Ae le i toe faia nisi o latou taitoalua. E le i toe faaipoipo. Aisea? O le mea e tau o le alofa faasatauro, ona o le alolofa i mea nei o fanau. E i ai le manatu faapea, i sau se isi fafine soona fai si au fanau, i sau se isi tamaloa soona sasa lau fanau. Te iloa, ou te matuā ofo i le mea tau o le alofa moni o ia ituaiga tinā ma ia ituaiga tamā. Ia, e le faapea foi la e aafia ai fua lou loto i le faamatalaga lea e fai atu pe ana pe a faapea na e laitiiti ae toe fai. Leai, e eseese lava tagata, e i ai mafuaaga ma e eseese foi ia lagona, ia ma manatu ma talitonuga ma mea e faia i tatou, eseese. Ae o lea ou te fai atu i le faamanuiaina o lou loto i lou vaai i lou tinā, e mavaevae pe vaeluaina ma le tamā, ae faatoa 38 ona tausaga. Ae maliu si ou tinā toe tasi lava, toe 3 masina atoa lona 90 tausaga, e le i toe faia sona aiga, nofo fua i le olaga atoa. Ae toalua māua ma si ou tuafafine, o le alofa faamaoni lena. Mea gata o le alofa faasataurina. O le isi tala a le teine, fai mai sa ia tausia mai matou mai lo matou laiti. A o lea ua matou matutua, o lo o tausi pea e ia ma le faamaoni ia i matou. A o lo o alu foi ia e galue i le taimi lenei, ma e tai 10 itula e ova atu, e galue ai i aso e 6. E usu o ia i le 4 e pue le train, ae taunuu atu ona toe savali lea e lata i le afa itula e savali ai i le faatoaga e galue ai. Ona o le alofa faamaoni ia i matou. E tele ina sau o ia ua leva le afiafi. Sa toe valaau mai foi le ami ia te ia e mo tapenaga faamiliteli e sauni ai nisi foi taua o le laueleele. Ae sa tautino lou tamā, afai e falepuipui po o le a le mea oo ia te ia ona o le faamalosia, e lē toe manao e toe alu ese ae nofo e tausi i matou. Lea ua matou matutua. O ia o se tamā alofa, ae le na o le alofa, a o se tamā e alofa faasataurina mo i matou o lana fanau. A. Faataua i le afiafi lenei i le tatou mataupu le mea lenei, le upu lenei, o le alofa. A o le alofa e faataulaga. Le alofa faataulagina. 77 o tausaga o William Smart na oti ai. Na maliu ai o ia i le aso 5 o Tesema i le tausaga 1919. O lona uiga, e 9 tausaga sa vaai ai mata o lenei tama i fua, fruition, i fua vaaia o le mea lelei na faia e lona afafine na o le 18 ona tausaga i le taimi na finau ai e fai se Aso Sa o Tamā mo ia. 9 lelei tausaga. Aua foi o le Aso Sa o Tamā muamua o le 1910, a o le 1919 na maliu ai ia William ma lona loto fiafia tele ma le mimita i si ona afafine o Sonora i le mea ua ia faia e faataua o ia o le tamā i totonu o lo latou aiga. A o lea ua oo mai ai ia i tatou le taua o le mea na faia e lenei afafine. 17 o tausaga o Sonora na faalogologo ai i le lauga ma ia iloa ai le taua o le Aso Sa o Tinā i le feau na ia faalogo ai e uiga iā Ann Jarvis, se tinā lelei, alu si ana tama o Anna, laga le faamaiteina o le Aso Sa o Tinā. Ae faatoa 17 tausaga o le teine nei o Sonora ae faalogo i ai i nā mea. Laitiiti. A o le 18 o ona tausaga, tausaga e 1910, na tali ai lona manaoga ina ua amata i le Aso Sa muamua i le aso 19 o Iuni, ona fai i totonu o le Ekalesia lea ia se mea e ta'u o se Aso Sa o Tamā muamua lava i le lalolagi. Lea ua oo mai lava i le taimi lenei, lea o lo o tatou faailogaina. Ia o le mea e tatau ona tatou faailogaina ia Iuni, e tusa ma le mea lea. We have to celebrate it on June. A le o le aso 5 na fanau ai ia William, na mafua ai le Aso Sa o Tamā, o le aso 19 o Iuni. Ae peitai ane, o le mafuaaga ua ala ai ona aveese mai ma faia i le Aso Sa muamua o le masina o Setema i Ausetalia ma Niu Sila, o le faigofie ia. O le faigofie ia a ua tuu ai le mea taua e tatau ona faailoga ia Iuni. E fai mai leaga ua sosoo pe felata'i ma le Aso Sa o Tinā ia Me. Ia ma le isi mea, fai mai le lagona, aua o Ausetalia lea na faataitai ai Niu Sila. Fai loa le Aso Sa o Tamā i le vaiaso muamua o Setema, ia me'i foi ai Niu Sila ia. Fai le latou Aso Sa o Tamā i le 1971 ea po o le 79 na, ae i ai le isi aso na fai muamua ai le Aso Sa o Tamā. A, ma le manatu lona lua lena, fai mai ia, e manaia le amataga o le spring ua sosola ese mai i le malūlū o Iuni ma Iulai ma Aukuso, ae tuu mai loa i le amataga o le spring, a, e amata ai ina ua tau feoloolo ai le malūlū ma ua tau mafanafana, e faailoga ai le Aso Sa o Tamā. Lea la e ala ai ona faaaoga, faamanatu a tatou Aso Sa o Tamā ia Setema i le Aso Sa muamua. Le Aso Sa la lea la sau nei, lea lava e oo mai le taimi nei e faamanatu mai ai. Ae ese le taua o history, taua le original, taua le amataga o se mea, taua tele, Taua tele. Taua le faitonu lava o le mea na tupu i le aso na faia ai e iloa ai le taua o se mea. E leai lava se eseesega ma le lē faatauaina o le tatou tutoatasi i le aso muamua o Iuni. Ia, a ua ave uma mea magaga fai i le aso lea e sue ai tupe a Samoa, i le aso o le a? I le aso o Keuila. Ae tiai le taua o le aso na amata ai se sigafua, na fai ai se sigafua mai le 1962. Aso na e le galo, e le galo iā tatou Samoa pe afai o se tagata e te alofa iā Samoa. Le aso Tutoatasi, aso e gali ai lava le kolo ma feoai solo ma le fiafia, le matagofie o ngā vaitau ma ngā taimi. Ia ma celebrate le tatou Tutoatasi po o le saolotoga o Samoa. O le a le mea ua tupu? Ia, leai ma ni mea lelei, leai ma ni mea taua o toe faia. I le aso ua tuu le taua o le mea. Ia, ua fai le mea e ona o le a foi lele malo lava ma le malosi o le tupe. Ia faapena foi la ia nei mea le taua o se mea na mafua ai le faia o se aso, se mea, le Aso Sa o Tamā. A o le teine la lenei o Sonora, aua o Sonora lea pei o le teine autu lea o le main character lea o le tatou mataupu i lenei afiafi. Matautia lenei tintiti, fai foi o faalogologo mai ni teine talavou po o ni tinā talavou, tai 20 tausaga, tai 19 tausaga, tai 18, tai 21, you're very young. Ah. So you should acknowledge the hard work, the labor of your father. Lou tamā, ma lou tinā foi. Tāua o le latou galuega na faaaooga ma tausi ia te outou. Aua la le maitau tupe e faaaoga e lou tinā ma lou tamā, aua le maitau ni mea o lo o alu i lou, te fiu e le mafai ona e totogi le aitalafu o le galuega na faia e lou tamā, sali le popo, lau le koko, fai fuamata, alu le sami, aisea? Faaoogaina o tatou. Tamā faasatauro. E le na o le alofa, a o le alofa faasatauro. O le teine la lea o Sonora Smart, na oo lona ola, faalogo mai le teine lea, teine 18 tausaga lea i le taimi na amata ai le Aso Sa Tamā muamua. Na oo le umi o le ola o le teine lea, teine faamanuiaina ona o le ava ma le usitai ma le alofa moni i lona tamā. 96 tausaga na oo i ai le soifua o le teine lenei. Ma sa maliu o ia i le tausaga e 1978. Ia, tausaga nga o la e ta te aoga i le kolisi, ta te aoga i Samoa. A. Ia, a vaavaai la i le tausaga lea lea faatoa oti ai ia le teine lea. Oo lona matua i le 96 o ona tausaga. Ma o le isi mea manaia ai tele le umi o le soifua o le teine lenei, na ia vaaia ai ma ia molimauina ai fua matagofie, fruition, the fruits, the outcome o le mea ua ia vaaia atu i le lalolagi atoa, ua sapasapaia e le lalolagi ma ua faamanatu i tausaga uma e le lalolagi, mea ta'u o le Aso Sa o Tamā. Na ia faanaunau i ai ina ia faia mo lona tamā, a lea ua taua ai foi ma lou tamā ma lo'u tamā. Tausaga uma, tausaga taitasi, le lalolagi atoa, lea ua oo i ai le fua, fua vaaia ma le mea lelei ma le matagofie na faia e lenei teine talavou. Na ia vaaia i lona tamā se mea matagofie. O le a? O le alofa faasatauroina. Mo ia ma nai ona tei a o laiti, seia oo ina matutua i latou. Amene. O le tamā mai le Tusi Paia e aumai ai se faataitaiga lelei o le autū o le tatou mataupu lenei afiafi. Ou te le faaaogaina se isi tamā, a ou te faaaogaina le Atua o lo tatou tamā. Because I believe there is no match of any father to compare to our Heavenly Father. That He is a good example of what we call a sacrificial love. O le tamā, o le Atua le tamā. Mai ia le muamua le Ioane o lona mataupu e 4, a o lona fuaiupu e 9. Faalogo i le alofa o le Atua, me tau o le alofa faataulagaina o le Atua mo i tatou o lana fanau. Fai mai le fuaiupu e 9, o le mea lava lenei ua faaalia mai ai le alofa o le Atua ia te i tatou, ina ua auina mai e le Atua o lona alo e toatasi i le lalolagi, ina ia tatou ola ia te ia, so that we can have life in him. This is how our Heavenly Father demonstrate his love, sacrificial love. The Bible says that he sent his only begotten Son. Why? Because he loves us. Mai le fuaiupu 10. O le alofa lava lenei, e le ona ua tatou alofa i le Atua, a ua alofa mai o ia ia te i tatou. Faalogo, ua na auina mai foi lona alo, faalogo, le upu lea, o le togiola, a redemption, mo a tatou agasala. O le upu lea redemption, o se upu makuā matautia lona loloto ma lona tāua. We're talking about life. Lea tatou te tautala i le ola. O le ola ua sui ai le ola. O le soifua o Iesu. Mea ngā tau o le taulaga. O ai na finagalo malie i ai uso ma tuafafine ma le tatou mafutaga i lenei afiafi. O ai na finagalo malie i ai ina ia faia lea togiola po o lea taulaga e faatino ai lona alofa ia te oe ma au. O le Atua le Tama, Our Father in Heaven. Lona alofa moni ia te oe ma au, ina ia aua ne i fano i tāua, aua ne i o tā o i le afi e faavavau, aua ne i o tā o i le malaia e faavavau, a ia tā maua le ola e faavavau. Na ala ai ona afio mai Iesu e fai le faaolataga mo oe ma au, mo i tatou uma. A lea e fai mai, o lona alofa lava lea, na ia auina mai ai o lona alo e fai le togiola. That's a sacrificial. A o lea e fai mai i luga o le fuaiupu e 9, o le a? Faaalia mai lona alofa. E le na ona tautala i le alofa. Tautala le Atua i le alofa, ae na faatino, faatino i le taulaga o le soifua o lona lava alo e toatasi o Iesu. Te loa toeitiiti lava oo Iesu faauma le mission ia lana galuega ae na toe fefe ai Iesu. Lana sa i le tino a ua fefe Iesu i le oti. Toe fai atu ai i lona tama, lou tama e, ia e aveese lenei ipu o ona. Get rid of this bitter and sour wine that I am going to drink. Aveese lenei ipu o ona. Ua ina oona mai ia te au. Aisea? E oona le oti, e tigā le oti. Na tali mai loa lona tama i le tatalo lea a Iesu, toe maua loa le toafimalie o le tatou Alii Faaola, o le a alu loa e faauma le togiola ma amataina ai loa ona puapuaga mai Ketsemane. E le faigofie. Togiola. Redemption means to redeem something that is dead, just like us. Luiga o le togiola luiga e faaola, e toe revive mai, e revive mai se mea ua i ai le oti ma le malaia e pei ona i ai taua ona o le agasala a le uluai tagata. Ae faafetai le redemption, faafetai i le togiola. A tautala le togiola, o gai ai le toto, o gai ai le ola na e alu ai. Na e lusi ai le ola, o le ola o ai o le soifua o Iesu. Maligi lona toto e fai ai le taulaga mo oe ma au. Pei lava o lenei tamā o William Smart i lona ola faataulagaina, i lona alofa faamaoni i lona aiga, aemaise o si ana fanau. Na le mea lea ua tatou vaai ai i lenei vaitaimi. Ua tuulafoai lenei upu o le alofa. Te alofa, I love that, I love that car. I love that house. I love that color. I love that girl. I love that boy. O le alofa. Ua mamasagia. Seiloga lava e i ai ni galuega o lou alofa. Ia ona faatoa moni lea. Me te o le alofa faataulagaina. Faafofoga mai foi tamā i lenei afiafi. Fai mai le tusi a Ioane lona mataupu e 3 a lona fuaiupu e 16. Ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, lavea ai oe ma au, tamā. Ua ia auina mai ai, po ua ia foaina mai ai o lona atalii pele e toatasi. Ina ia, ina ia le fano se tasi e faatuatua iā Iesu, ae ia maua le ola e faavavau. Manuia le, le fanau a, a William Smart, ua ola fiafia ma umi ola o lenei teine ma ona tuagane. The blessings was been bestowed upon Senora and her five brothers. Why? Because they saw the love and the sacrificial love of their father. And as well, the father blessed them. Faamanuia le toeaina lenei o lana whanau ina ia ola ma ia manuia o latou olaga i luga o le fogaeleele. Mai le i momoli Ioane o lona mataupu e 3 o lona fuaiupu muamua. Faauta i le silisili ese o le alofa ua foaina mai e le Tamā, Tamā, ia te i tatou, ina ua taua i tatou o lana whanau po o le whanau o le Atua. Silisili ese o le alofa o le Atua ia i tatou. Tau ai tatou o lana whanau, ae ina ua o tatou faatuatua iā Iesu. Mai Iesu le Ioane muamua fuaiupu 12. O i latou uma o e na faatuatua ia te ia, e taua i latou o whanau a le Atua. Ah. Ae fai mai le Ioane 15 a lona fuaiupu e 13. E le sili lava le alofa o se tasi i lenei alofa. There is no other love, no other love beyond this love. Fai mai ina ua tuuina, fai mai ia tuuina, tuuina e se tasi o lona ola e sui ai ana uo. Upu ia Iesu, Ioane 15. O upu ia, o upu faasatauro. O upu o le alofa faasatauroina. Fai mai ia Iesu, e leai lava ma se isi alofa e sili atu i lou alofa. Lou alofa ia au uo, my love for my friends. Fai mai ia, aua e le tuuina atu lava e se, e se isi o lona ola, e sui ai le ola o ana uo. Only me that can do that. Nga o au e mawhai ona ou whaia le mea lena. Aisea, le alofa faasataurina. E iloa le olaga alofa faamaoni ma le olaga faasataurina o se tamā, faafofoga mai tamā, tatou lea e faataua i lenei vaitau o le soifuaga, aso o tamā. Pei foi ona fai atu le fesili, Aisea ea ua faatauaina ai, ua e faatauaina ai lou tamā? Leaga e taua oe tamā i totonu o le aiga. Fesili le fesili i le fanau. Ae aisea mea ua faatauaina ai oe tamā ma tatou e a tatou fanau pe afai e tali le fesili lenei? Ina ua o tatou faia le mea e tau o le alofa faataulagaina. E iloa la le tamā e alofa faataulagaina, o se tamā ua ia faatulagaina o mea e tatau ona faamuamua. Prioritize your things, your plans and everything you prioritized. Everything in order. Lona uiga, o le isi lea mea e taua tele i le mea o le tamā faataulagaina lona alofa. E iloa le mea e muamua, ma le mea e tatau ona lona lua, ma le mea e tatau ona faalona tolu. O le tamā e ola faataulagaina lona alofa, e muamua alofa i le Atua, ona alofa faamaoni ai loa lea i lona aiga. Lona uiga e faatulaga, prioritize, mea e tatau ona, e le faasili ae ia te ia mea e manao ai, ae faasili mea e manuia ai ia lona aiga. Le uiga lena o le upu prioritize, uiga faamuamua. Faamuamua le mea e tatau ona faamuamua. Ona o mea e tatau ona faamuamua, o mea e manuia ai, o mea e viia ai le Atua ma iloa ai e le Atua, to acknowledge the goodness of God. Ma mea e faamuamua ina ia manuia ai lou aiga. Amene. Le isi foi la tagata e ave sese le faaupuga le fai mai, e le toe faia sau taulaga, e le toe faia sau sulu leaga la e fai mai le faifeau, faamuamua aiga, faamuamua. Te iloa o le mea lena e ese le taua ai tele le mea o le tagata e iloa ma tau i le Atua, e iloa prioritized, e iloa faatulaga le mea e tatau ona faamuamua. Pei ona ou fai atu, e iloa lelei lava le tagata ola faatuatua le mea e tatau ona muamua. Leai, e muamua le aiga, ae muamua lava le Atua. A muamua la le Atua ia oe, e fai lau sefuluai, fai lau peleki, fai lau lafolafoga, fai lau taulaga e masani ai. E le ke le fia ai KFC loa kuu mea nga ae fai le faapea se ua se matou o ma le matou aiga leaga la e fai mai faamuamua le aiga. Leai, o nga ua e fafaga la lou aiga i le mea e le tatau ona e fafagaina ai. Fafaga o tatou aiga i le 90% ma mea ua faasili mai e le Atua ma ana faamanuiaga, na manuia ai lea o tatou aiga. Aua ne i fai, aua ne i fai ma le mautinoa o lo e faia se mea e iloa ai e te faalogaluaina le Atua, faalogatolu le Atua, ae faamuamua lou aiga. Faamuamua le Atua, ona sosoo ai lea ma isi mea. O le tama faasaturaina lona alofa e galue, e faasatauro lona alofa i lona aiga, e saili i le tamaoaiga, e galue i taimi uumi. O faigata na o le mea o le tama e alofa faamaoni i lona aiga. E tu i luga e alu e galue, faasatauro mea uma lava. Ae galue o ia ma le faamaoni i lana galuega na e galue ai. Lona uiga e le o se tama e fealoalofai i le galuega. Aua o le tele ia o tama faapena, maualuluga ia o tofiga i lotu, a o le fealoalofai ia ma le faagoi soo ma le faagoi sese, faagoi pepelo i le pule. Ae o le tama e ola faataulagaina lona alofa, e faaalu lona taimi e galue ai ona o le alofa i lona aiga. Tai pei lava o ai? Tai pei lava o William Smart lea na tatou talanoa ai ananei. Faasataulo lona taimi e ala i le faamuamuaina o lona aiga nai lo o ona manaoga. Tama, ia lea ou te tautala atu, o lea foi ou te tautala au ia ia te au. Faamuamua lou aiga, nai lo le faamuamua o ou lava manaoga. Amene. Ia, e i ai isi taimi e tatau ai lava ona ou alu ou te tapolo. A la foi ua fai mai lava si ou afafine granddaughter po o le grandson, e i ai se mea ou te alu atu ai i le aoga e support. E se le, o le faigata ia, a, ae te iloa, e le faigata i le tagata e taua ia te ia ana grandchildren. Ia, ou te le fai atu o au. A o le manaia ia, o i ina e iloa ai po o le a le mea e tatau ona e faamuamuaina. Taua. Na ona lafo atu lava i ina ia te oe. E le na o le tapolo lea ou te fai atu ai, ma isi mea. Ae afai lava o le galuega ia o le mea taua e tatau ona e, ia, aua foi le faanoi soo i galuega ona o, leai o la e silafia e le Atua, a avanoa foi le tina, ia alu i ai i mea a le aoga a le fanau, ae o lea ou te fai atu i le taua, e te iloa lava faasoasoa, you can manage your time very wisely, ona manuia ai lea o mea uma. A, faasatauro o ia mo le puipuiga, for the protection o lou aiga, ina ia ola saogalemu e ala lea i le tapenaina lelei o se taavale, tapena le fale, tapena se fale saoloto ai ma ola fiafia le fanau. A, ia saogalemu foi le fanau, ia ma le aiga atoa i so o se mea i luga o le aualatele ma luga ma mea e o i tafaoga, mea uma e faasataulo ia le tama ona o le alofa i lana fanau. E faailoa foi le olaga faasatauroina e ala lea i le aloalo ese i le ola i le olaga taugata. Avoid to live in a luxury life. I ngā anga vai atu e le afford ina le taavale taugata, la la faataitai fua i le isi tiakono o le lotu, faatau ai le four wheel, oka. A o le a le mea faamuamua? Ia aua le faataitai fua, aua le fia ola fua i le olaga taugata, luxury life. Amata mai lalo, amata mai sefe le tupe ma faasolosolo agai i luga, build it up. Ae aua le ola faatusatusa, o se fautuaga a le polokalame mo tatou uma lava, tama. Tama e le faalogologo tiga le tama e alofa faamaoni. E le ola paie ae tu i luga e saili se mea e manuia ai le tamaoaiga ma tuu atu ai se vaega o lea tamaoaiga i luga o le laulauai e tausasami ma taumamafa ai lona aiga. Because o le uiga lena o le mea e tau o le father. A father means a provider. Le uiga lena o le upu tama. A, tama lona uiga, o ia na te aumaia, o ia na te saunia le meaai mo lou aiga. Na, o se tama e alofa faasatauroina moni mo lona aiga. E tau le lagona lona leo. E le tele ina tautala. A o ana galuega e iloa ai ia lona ituaiga tama. A very sacrificial father can hardly hear his voice, but his deeds can tell he what kind of father he is, that he is a committed father, a sacrifice father, a loving father, committed father to his family. Na, o lea ua ou vaai atu ua toe 18 minute. A ou te manao foi e vave tatala le tatou laina. Aua o le Aso Sa o Tama le Aso Sa lea la sau nei. A fia fai sau faamanuiaga mo mo se tama, ia po o mafutaga foi i totonu o Ekalesia, ia, e valaau mai laia lea, ia e fia faasoa ma foi le tatou tatou polokalame, ia, na ua aia pe a tatala atu loa le avanoa. Talatalanoa atu lava, ia a leai lava se isi e valaau mai, ia, lea lava e le i taitai le tatou mataupu e talatalanoa atu lava ma faasolosolo atu. Oi, ia, vaavaai lea ua leva ona stand by mai le tatou mafutaga i lenei afiafi. Faatalofa, tatou valaau muamua, talofa. Talofa Poni. Talofa. Antonina. Ia. Ia, malo lava le soifua maua ia te oe le tina. Malo foi faamalosi i le tatou polokalame manaia i lenei itula le afiafi. E ese le manaia o le polokalame Poni i lenei itula le afiafi e faamanatu mai foi A mea lava au ia aua ua leva ona maliliu si ou tamā ma si ou tinā. Ia ae pei e le galo lava ua matutua foi ma ua fai fanau. Ia, e manatua pea e nai matua aemaise lava si ou tamā aua na maliu si ou tamā i le 77. Ae toa maliu lou tinā i le 99. Ia, Talofa e. O tau foi nei Niu Sila ia fai lou aiga. Ia o lea ua 28 tausaga talu na maliu si ou toalua. Tusa ua o lea ua 28 nei tausaga. Ia na maliu le 46 tausaga. Ia na ou nofo mai lava lea. 46 tausaga o ai Antonina, o oe po o le toeaina? O le toeaina ka 48 ona tausaga na maliu ai i le aso maliu tonu lava. Ia, e ma te tupulaga lava. Ia na ou nofo mai lava lea ma tausi si au fanau ua laiti foi, ia, lea e oo mai lava i le taimi lenei. Ia le Alii. Viia le Alii, faafetai mo le polokalame manaia. E manatua pea si ou tamā, ia aemaise foi le tamā o le fanau, ia aua e pei ona e saunoa foi i le mea lea faapea e toe manao e toe fai se isi aiga, ia ae pei o mafaufauga na. I te i ua sau se isi tamaloa e le alofa i fanau. Ia e pei o le mea na lea ae ese le manaia o le polokalame. Ae e momoli atu nai alofaaga i si au ekalesia, si ou tamā toeaina ia Faamalua, ia faapea tamā uma o si o matou ekalesia e EFKS Samoa i Niu Sila i Henderson. Ia aemaise le aufaigaluega uma a le Atua o lo o galulue i lea vaiaso ma lea vaiaso i polokalame. Faamanuia foi le aso tamā i lau susuga Poni. Ia ae faapea foi Sau o lo o tu mai le foe. Ia manuia tele galuega o lenei afiafi, ia aemaise foi le alo atu i le aso tamā i le Aso Sa o muamua. Alofa atu Poni, manuia le polokalame. Faafetai tele ia te oe le tinā, Antonina, tai lava i lou lagolago mai. Faafetai foi i lau faasoa, ia aemaise o le finagalo matagofie i lenei afiafi. Ia, viia lava le Atua. Faamanuia atu foi le Atua ia te oe ma le fanau. Ia, aemaise foi nisi o si o nai si o outou aiga o ni tamā, faamanuia atu ai le Aso Sa o tamā. Ia, ae feiloai foi i lea vaiaso, ia, pe a toe taliu mai foi le malaga. Ia, fa soifua. Ia, fa soifua, Antonina. Fa soifua. Ia, mo le avanoa pe a e fia valaau mai, manu o mo le avanoa. Ia, o le ese le taua, taua tele ia le tatou faatauaina o lenei foi aso taua mo tamā uma lava, aemaise foi nai tamā i totonu o si o koutou ekalesia, ia, aemaise foi nai tamā matutua totonu o ekalesia, ese le taua o le taua o nai tamā matutua, ia, o latou lava e fai ma vaaiga. E a foi e tala nā se tasi o tamā talavou o si o matou foi Aso Sa o tamā ananafi i le fiafia o lona loto, ia, ona o le vaai feoloolo nai tagata matutua i totonu o le galuega, ia, aemaise lava tamā e faamalosia ai. Oi, talofa, talofa lea ua i le tatou valaau, talofa. Talofa le seiki i lalo le. Ia, toe taumafai mai, toe taumafai mai. A o lea lava e maua le avanoa, lau mai ai. Ia, talofa, tatou valaau. Talofa. Malo soifua Poni. Talofa lava, oi le saunoa. Senia. Talofa Senia, ia. Saunoa loa. Soifua, ia. Ia le Atua faafetai mo le avanoa, ia. Manaia le mataupu foi lenei po ua taliga fia faalogo foi le tele matagofie. Aua o mea na o lo o tupu nei nei soifuaga o lo o soifua ma tatou ola ai. Ae faafetai o lo o fafagufagu mai pea, o lo o faamanatu mai pea. Ia faatupu lagona ai foi aua o mea uma na lea na oo i nei olaga. Ia e faafetai o lo o fafagu mai, o lo o faamanatu mai foi e lau susuga, ia matagofie mea uma. Faamanuia le Atua i lau susuga. Ae momoli atu le alofaaga i Aso Sa o Tamā, totonu o si a matou Ekalesia i le Auauna ma le Auauna. Aemaise o tamā uma lava si a matou Ekalesia, ia AOG Niulii. Ia aemaise auauna uma a le Atua o lo o faafalelemalu i itu e fa o le lalolagi, ona o le finagalo o le Atua. Tamā uma lava, ia maua e tamā se Aso Sa Tamā manuia ma le filemu e taitai atu ai soifua ma ola. Ia maua foi e lau susuga le Lau susuga faafeagaiga se Aso Sa Tama manuia lava ina ua maea le tou Aso Sa Tama. Ia, o le Aso Sa Tama uma faatasi uma ma tatou, ia, ae faamanuia le Atua i le Aso Sa Tama, maua le soifua manuia, aemaise foi sau o lo o tiute mai, ia maua foi lona tama, si tama Sa Tama manuia i le agalelei o le Atua. Ia faamanuia foi le po, toe sau toe itula o lau polokalame, ia agalelei le Atua, ia faasoifuaina. Ia, soifua ia Segia, faafetai, tai mo lou faasoa. Ia le Alii. Praise God, ia le Atua. Faatalofa i le isi tatou lau, talofa. Talofa. Talofa, talofa. Talofa Oli. Te kiki lalo tape lau leitio ma le tape atu o oe. Tape le leitio, a toe taumafai mai. Ia, na. Ia, na lava e maua le avanoa, toe maua atu isi a tatou valaau, ia e toe taumafai mai. E lenei afiafi, e mai foi sau, ia, faatalofa i le tatou valaau lea ua sau, talofa. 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 Ia. Ua lagona mai. Ia, aua le toe tia le, kia le leitio pe a valaau mai leaga e gogolo. Ia, saunoa. Le ua ki mai lalo. Ia, saunoa mai loa Oli. Malie tele mataupu i le, i le Atua, i le Aso Tama. Leitio i lau tama le matua ala ua moe. O tau alofa mai. Se o taeao e se mea alofa. O le uiga o lau vili atu ma lou faaaloalo, ou te faataua tele mea ia o tama. Leaga o le Atua o le, o le, o le tama e le o se fafine. Mea na e taua e tele atu au a ka vaai loa i se tama po o ni tama e faale tonu le amio po o amio faaletino. Ia, o le a le ituaiga Atua na seiloga ua latou omai e talia Iesu faailoa lelei le finagalo o le Atua. Aua o lea ua liutino mai le upu a le Atua o Iesu Keriso. Ia ua ata le maua ai, ata le maua Iesu, e faapenei e sao ai si tiga na o Atonina. Ua leva foi talosaga o faapena, aua e talitonu lava e le faapea o so o ka fia amiotonu. O le matagofie ia o le mea nei o le, o le tama, leaga o le Atua e tama e le o se tagata e pepelo ai foi. Fai le Tusi Paia le upu na. Aua e se manaia o tama ia e se faamaoni mai nai latou faletua ma ma alo ma fanau. Aua lea la e tutusa ma ma Atonina ma nai isi atiga i inei i Niu Sila. Ma oti foi si ou toalua 39 tausaga au na o le 34 a o lea ua ou 78. Viia le Alii. Malo. A na le maua Iesu faapei ua toatele lava na manao foi na le omai e fia faaipoipo tausi si au fanau aua na fananau mai nei. A le alu si ou toalua i Samoa i mea latou aiga e latou maliu ai. O fiu lau liga e taumafai mai ia oe a say no a oe a. Ia tusa po o nai faifeau se i tulou e faapea e fai le galuega, a laga ua tau foi mai foi i le season a. O lea ou te study le philosophy a le Atua. E silafia e le Atua aua e leai se isi ua vaai i le Atua. Ae ese le matautia pe a tatou vaai i le itu faaleagaga. Ia. Aua la e fai mai le Atua, e o ia le tapelo ai a lona Malo le lagi. Ia. E le o faapea mai le Malo o le lalolagi i le Roma e 14:17. O le o le le o meat, e le o vai, e le o mea inu, a o le amiotonu, filemu, olioli, o le joy po o le olioli, e le fiafia le agaga paia. Ke mafaufau la le upu lea o le filemu, ia ua matutua si au fanau, ua fai fanau, ua tele au grandchildren, ia o le pisa pisa o ia e leai se filemu aua ua le lolotu ua ua ese le ituaiga ala e talitonu lava i le mea lea ou te nofo ma Ia, Oli, mai lava le mea e Oli, ia, faauma mai loa lou finagalo, leaga o lea e faamanuia mai tatou Aso Sa o Tama. Ia, se i tuu atu le avanoa, o lea ua pisi mai le tatou laina. Ga ua, Ia, o le mea vili atu ai, I, faafetai lea ua maua atu le matagofie o lou finagalo. Ia, malo lava ia te oe le tinā, onosai. Le ua 44 tausaga talu ona maliu si ou toalua. Talofa e. A lea ou te fiafia pe a le ola lou toalua le alofa tele o Iesu ae le. Le mea na ou o i o i nuu paia e ese matautia o afioga a le Atua a Poni. Manaia, ia. Ioe, ae ae faamanuia le Atua mea o faamanuia lava le Atua. Malo lava ia te oe le tinā. Alofa tele atu ia te oe. Toe feiloai leva i aso. Ia faafetai tele lava mea lea ua toe i ai le leitio. Ia lelei. Faia soifua. Ta Oli. A, a. Lei tele Oli. Faatalofa i le tatou valaau. Talofa. Oi, te malo soifua maua lau susuga i le faafeagaiga Taulagi. Ia, talofa. Bonifacio. Ia, oi le saunoa. Ia, o lau kali o Tangi. Oi, alo Tangi. Ia, malo soifua maua, ia. Ia, faamanuia foi le Aso Sa o Tama i le Le Aso Sa pe a, ia. Ia, mea na na ou valaau atu ai ia, o, ia, o lea manuia maua ma le matua ma le fanau. Ia le alii. Ia. O le mea ua faalogologo atu i le polokalame, ia, ia le alii, faafetai lava, ia. O lou valaau atu lava lou, ia, o, o le a, o kei ai ne west. I. Vai sau peni ngā tangi, vai sau peni. Se i tusi ai lau numera le fai se tatala pe a, o se peni. O lau, o lau, langa, langa o la kei fafo. O ia. Se o la, o la fai ia tina grandchildren. Ia, ia. Au valaau, o le, o le afo, o le, o 27. Ia. 37. 397. O lua, o 27. 37. Ia. 4081. 4081. Ia. E, o manuia mai, manuia mai mea uma. Ia, manuia, faafetai e vange le saunoaga. Malo ia, kutu. Pastor, ia, still the same. Ia, ia le Atua. Alofa atu ia oulua ma le fanau. Ia, faafetai lava. Ia, God bless, fa, faasoifua. Ia, soifua, ia. Thank you. Faatalofa le ia, na, toe taumafai mai, toe taumafai mai na ua maua atu a lo maua pe, maua pea le avanoa. Fai mai se faamanuia mo le Aso Sa o le Tama, ia, mai foi sou finagalo, mai sau faasoa i le tatou mataupu i lenei afiafi, tatou talatalanoa, le taua o le, le alofa faa-Satorina. Faatalofa i le tatou valaau, luga leiga, talofa. Talofa. Alofa atu lau susuga Fonki. Talofa, te o le tama le au, malo lava le soifua. Ia, malo foi le soifua manuia i lau susuga i le faafeagaiga. Ia le alii. Faafetai mo le polokalame matagofie e le uma lava le matagofie o faamalamalamaina o Afioga Paia a le Atua. Ia le alii. Ia, ona o le faamanuiaga i le Aso Tama, ia o au, ua 50 ma ona tupu tausaga talu ona maliu lou tama ae ou te le i taitai ona sau i Niu Sila. Ia. Ioe. Ia ua leai la so'u tama, ua leai foi ua maliu foi si ou uncle Atonio Pule ki Ongi le sa i tai Stoiga, ia. Ready? Sau te silafia. Ia. Ia, ua leai so'u tama, ia a o lo'u tama, o lau susuga i le faafeagaiga. Faafetai. Aua e le o se isi, o ivi ma aano ma paʻuologika. Ai. O le mea la lea, faamanuia le Atua i lau susuga Tai lava. Pogi Fonoti, i le feau ma le galuega o le talalelei o lo o e talaiga aua se manuia o tatou aiga, se manuia o nuu ma ekalesia aemaise o alo ma tamafanau a lo tatou aiga. Ae alofagia e le Atua ia utu puipuiga lau utu, tumu lau utu aua le feau ma le galuega a le Atua o lo o e tauvalaau ai i lea aso ma lea aso, ma lea vaiaso ma lea vaiaso. Ia le Ia, o le faamanuia atu lena i Faafetai tele lava. i le matou nei aiga. Faamanuia le Atua i le Aso Tama pe a aulia. Ia Faafetai soifua ia, faafetai, faamanuia foi ia, le aiga ma faafetai le lava. fanau. Ia te oe le tama, faamanuia atu foi le Aso Sa o Tama. Ia faafetai tele lava. Alofa tele atu. Ia, faasoifua le au. Soifua ia. Talofa atu i le tatou folau, luga leng, talofa. Taponi. Talofa. Oi, Jake. Alo. Ia. Alo lava le. O mai ngai Taranaki. Ai. E ke a mākou, ua sama mākou. Oi. O ngai ko ke pulu ari o ko i ari o sama mākou i raro nei. Alo lava. Ia, mai sou finagalo. Ia, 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 mai ia ia faasoa foi a ngai ia ma ma kama ma kua nga faasoa ku foi ia a tako Bible study foi nei afiafi ia. Lelei. Ko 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 so lo uiga lo lo le le ka faasoa nei afiafi o o i le ngā maka ngā mafua ko i le o le a maka le le Father's Day. Ioe. Oh. Mafua mai le Father's Day, ai mafua mai le Father's Day, ona o le Mother's Day. E au a le inga i lau o ka maikaʻi, muamua ka maikaʻi me lelei. Talofa. Te matua. Io o lava whai lau faasoa le le aso ka mā le pai. I o le mele i gare gare o le aso ka mā ka kere le pula le maka ngā mafua le aso ka mā. Ngā. Na mea ka tāua i tele history le tala faasolopito, a. Ai, ai, so le mea ka fiafia ka ko faasoa ni atia. A ka iloa foi le mafuaaga le ngā mafua Father's Day. Faapea ka ke se mea faapipii o ngā le Leai. Faapipii mo e la le ga ke lo kwa le iso le. O le mea mo'i. O le mea mo'i, olo, o e fia olo se mamao tausaga na fai mai le mea. Lona 115 lenei lea ua faailoga i le i le tausaga lenei. Kai poli, kai poli ua faasoa nei afiafi. Faafetai foi. Ia, faamanuia atu le Aso Sa o Tama ia te oe, ia aemaise foi le aiga alofa tele atu ma tatou feiloai o lea ou te malaga i Samoa. Ia, ae le iloa pe te i ua live mai Samoa, ia pe tuu atu foi le tatou polokalame i lea vaiaso. E le, la le taumafai fai mai sau aua ne i misi. O kou faamisi a lea ua mai sau aua ne i misi, lea la la le misi ai. Leaga lea la ua alu tafao. Faafetai lava. Ae alofa tele atu. Ia, God bless. Ha soifua. Ha soifua. Ia, na lava i ai le avanoa ia, i le tatou laina. Ia, faatali se tatou valaau i lenei taimi. Ia, e i ai lau tusi lea ua feoloolo foi nai auauna o lea e valaau mai foi i lenei vaitaimi. Ia, masalo na e te silasila mai ai. O le tusi lea, ia o le tusi e, e foi, e na o le $40 lava le, ia, ae e mafai ona fesoasoani ia te oe i le faiga o mo sauniga, e faa-Samoa. Sauniga o le faaipoipoga, ia o le faafouina o le feagaiga, o le faaipoipoga, ia o sauniga o le maliu, sauniga e tolu, sauniga i totonu o mo mea o foi o leo, ia o le sauniga o le family service, ia aemaise foi o le sauniga o le falelauasiga, o lo o i ai uma lava i totonu o le tatou tusi lea. Le gata foi lea o le papatisoga le vai, ia o le sauniga i aso fanau, pe afai o te alu e fai se aso fanau, ia fou foi i le galuega, ia manaomia lava i ai o le taiala. Aua e fai mai le igoa o le tusi, o le tusi fesoasoani. Lona uiga e fesoasoani ia te oe, le igoa o le sauniga. Gata foi lea o le foaina o le pepe i le Atua, o le baby dedication, ia lena. Le isi sauniga taua lea o lea e manaomia ai tele lau tusi lea o le tatalaina o maa tuugamau, unveiling o maa tuugamau. Ia, e gata foi lea o le faauuga o faifeau, lea foi e i i le sauniga. Ia, e faapea foi le faaulufalega o se falesa, o le faapaiaina o se fale o se aiga, fale fou o se isi o lau ekalesia e sifi ai ae manaomia mai le faapaiaina, ia o lea foi e i i le sauniga o le faapaiaina o le fale o le aiga, ia, e, ae le i nofoia. Ia e le gata foi lea o le sauniga o le suaina o le eleele o se galuega, ia o lea foi e i i le sauniga, o le uiga e 11 lelei lava sauniga e mafai ona fesoasoani ai ia te oe. Mafai ona e faatauina i se tau taugofie, $40 e te faatauina ai. Ia, ae mafai ona e valaau mai i lau numera, o le 021 025 58 145. Toe 2 atu 1 025 021 025 58 145. Ia masalo e i ai nisi na manaomia lau imeli mai le vaiaso lea na tea nei, e lelei toe faailoa atu o le ponifonoti@outlook.com. Ponifonoti tasi le upu, ponifonoti@outlook.com. Ia, pe a fia faaoo atu ai sau oka, ia, pe te i ai foi sau fesili, po o le a se mea e te fia manaomia ai, ia, ia tali o se fesili, po o le a lava se mea e te fia talatalanoa ai foi, ia, i le faafitauli faaleagaga, ia, maua le fesoasoani, faaavanoa lava le taimi o le faifeau, ia mafai ona fesoasoani atu ai ia te oe. Ia, e, pe a manaomia se fesoasoani. Ia, o lea la ou te faalogo atu o lea ua tatagi mai le telefoni, a o lea e le i uma le polokalame, e faamalulu atu, o lea ua ou tago toe tape, se i uma le tatou polokalame ona valaau mai lea faamolemole. Ona fai lea o pisinisi i tua atu pe a uma le polokalame, ae o le taimi lenei, ia, e momoli atu le agaga faafetai tele lava, e avea ia lenei taimi e faamanuia atu ai ia le Aso Sa o Tama i susuga i faafeagaiga uma lava, paaga lenei polokalame o le tuutuu le upega i le loto. Ia, matou savalivali foi ma nisi o faafeagaiga i le matou walkathon i le Aso Toonai. Ia, o lea ta te iloa ai le toatele o nai auauna e faalogologo. O le tele foi o taimi ma mea ta te alu i ai, ia faafetai e viia le Atua. E faafetai lava mai lava le toatele o auauna a le Atua e tusa ma lenei taumafaiga, auaunaga vaivai. e ala i le tatou polokalame. O le mea lea, faafetai tele lava i susuga i faafeagaiga, ia, ma outou masiofo i le lagolago mai, ia, ma le tatalo mai foi. Ia, ae avea lenei taimi, faamanuia atu ai le Aso Sa o Tama ia te outou uma lava. Ia faamanuia foi i si a matou faifeau i Manuneua, ia Mapusaga, i le Aso Sa o Tama. Ia matou lea ua uma, leaga o lea e malaga, ia, ia, ou te malaga, ia a outou lea faatoa fai i le Aso Sa, ia ae faamanuia atu le Aso Sa o Tama, ia i lau Susuga Mapusaga, Paila, ia ae faapea foi le mafutaga a Tama o le Harbour Praise i Manureua. Ia, ae faapena foi le auuso, le aupele i Ausetalia, ia alofa le Atua ma faamanuia atu le Aso Sa o Tama ia te outou uma lava, Susuga Faletolu, e le gata foi lea, ia o Faifeau Fesoasoani, ia ma mafutaga Tama, faamanuia atu le Aso Sa o Tama ia te outou. Ia, aemaise foi tama uma lava o lo o faafogafoga mai, ia ma lagolago mai le tatou polokalame masani lenei o le Tuutuu le Upega i le Loloto, faamanuia atu le Aso Sa o Tama ia te outou. Ia, ou te iloa o le a pue le tatou polokalame, ia ona faaalu atu lea i luga o le ea i le vaiaso le a sau nei, ia ma le vaiaso i ona tua atu, ia ae tatou toe live i le tatou polokalame, ia pe a toe taliu mai. Ae alofa tele atu ia te outou, ia ae o le a faaiu le tatou se tatalo. Faafetai le Atua ua faaiuina le matou polokalame i lenei afiafi i lou lava agalelei e ala i lau taitaiga, lau fesoasoani mai. Ia faamanuia i ou tagata Samoa e ala i le matou mataupu. Le a matou sauni foi e foi atu i luga auala, puipui lau faigaluega, puipui matou, maua se pō manuia, se faigamalologa manuia e ou tagata, matou maua foi se vaiaso manuia, aemaise foi o le sauni atu o Tama e faamanatu le Aso Sa o Tama i le Aso Sa o le a sau nei. Ia tausi mai matou, faamanuia i matou i mea uma lava ma laasaga eseese o le a uia le gata o lenei pō a lenei vaiaso. Ia matou toe feiloai foi i le matou polokalame i se taimi o i luma. Ae viia pea lau afio e faavavau. Na le matou tatalo, e ala atu iā Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Ia, tatou faatofa ia lenei taimi, tatou feiloai i se taimi o i luma. Ia, ia manuia lava le afiafi, faamanuia le Atua ia te outou. God bless you all. Happy Father's Day.